dans le théâtre silencieux de la nuit, lorsque le monde s'endort et que les masques de la journée tombent enfin, ton âme, elle, reste éveillée. Elle est cette sentinelle solitaire qui monte la garde sur les remparts d'un corps fatigué, d'un cœur alourdi. Je connais ce silence. Ce n'est pas un silence de paix, mais un silence assourdissant, peuplé par le murmure incessant de la douleur, par l'écho des diagnostics, par le fantôme des jours heureux. C'est un silence où chaque seconde qui s'étire semble poser une question sans réponse. Jusque à quand? Être souris-tu en public, devenant un maître dans l'art de dissimuler les fissures qui parcourent ton être. Tu dresses des murailles pour que personne ne voie la citadelle intérieure assiégée par la peur, la lassitude ou cette douleur physique qui est devenue ta compagne la plus fidèle et la plus cruelle. Tu as prié, oh oui, tu as crié parfois, et tes mots ont semblé se perdre dans un ciel d'airain. L'espoir est devenu fragile comme une porcelaine ancienne, et la foi, une flamme vacillante que tu protèges du vent du doute avec tes mains tremblantes. Tu te sens comme une partition inachevée, une mélodie interrompue par une note discordante qui refuse de se taire. Mais ce soir, je t'invite à entrer dans un autre espace. Un sanctuaire qui n'est pas fait de pierre, mais de présence. Un lieu où le grand compositeur de l'univers désire ardemment reprendre ta partition, non pour effacer la note douloureuse, mais pour la transfigurer, pour l'intégrer dans une symphonie de rédemption et de guérison que tu n'aurais jamais pu imaginer. Il existe un chant plus ancien que ta souffrance, un psaume secret tissé dans le silence même de Dieu avant la fondation du monde. Ce n'est pas une formule magique, mais une fréquence divine, une vibration de vie pure à laquelle ton esprit, ton âme et ton corps sont invités à s'accorder de nouveau. Alors, où que tu sois, dans ton lit d'hôpital, dans la solitude de ta chambre ou au milieu du bruit de ta vie, je t'invite à faire silence. Non plus le silence de l'angoisse, mais le silence de l'attente sacrée. Respire profondément. Laisse tomber les armes de ta propre lutte. Cesse de te battre contre les vagues et laisse-toi porter. Car ce n'est pas par ta force que la victoire viendra, mais en te souvenant de la mélodie originelle, ce psaume de vie que le Créateur a chanté sur toi au premier jour de ton existence. Ensemble, entrons dans ce psaume. Entrons dans cette prière. Père céleste, Dieu d'éternité, toi dont le nom est saint, toi qui n'habites ni dans le temps, ni dans l'espace, mais qui choisit de faire ta demeure dans le cœur brisé et contrit. Je m'approche de ton trône de grâce, non pas avec l'arrogance de celui qui mérite, mais avec l'humble confiance de l'enfant qui sait où se trouve la maison du Père. Je ne viens pas devant toi comme un étranger, mais comme celui ou celle pour qui tu as tout donné. Je viens me réfugier sous l'ombre de tes ailes, là où le monde et ses tempêtes ne peuvent plus m'atteindre. Seigneur Jésus, Verbe fait chair, toi qui as marché sur nos routes poussiéreuses, qui as connu la faim, la soif, la fatigue et la trahison. Tu es le divin médecin, le grand guérisseur. Tes mains n'ont jamais touché un corps sans lui communiquer la vie. La femme atteinte d'une perte de sang a simplement effleuré le bord de ton vêtement et la source de sa souffrance s'est tarie instantanément. L'aveugle Bartimée a crié ton nom et ses yeux se sont ouverts aux couleurs du monde. Le lépreux, banni et impur, t'a dit « Si tu le veux, tu peux me rendre pur. » Et ta compassion a été plus forte que la maladie. Ce soir, je me tiens devant toi, comme eux.
Je me ferai un chemin dans la foule de mes doutes et de mes peurs, et par la foi, je viens toucher le pan de ta robe. Je crie à toi du plus profond de mon abîme. Jésus, fils de David, aie pitié de moi. Je me présente tel que je suis, avec ma maladie, ma fragilité, et je te dis avec une foi naissante, Seigneur, si tu le veux, tu peux me guérir. Esprit Saint, souffle de vie, consolateur divin. C'est toi qui planais sur les eaux primordiales avant la création. C'est toi qui as ressuscité Jésus d'entre les morts. Tu es la puissance même de Dieu à l'œuvre dans le monde et en moi. Je t'ouvre maintenant chaque porte, chaque fenêtre de mon être. Viens, Esprit de vérité, viens et inonde les lieux les plus sombres de ma vie. Là où il y a le mensonge de la maladie, apporte la vérité de la guérison divine. Là où il y a l'ombre de la mort, fais resplendir la lumière de la résurrection. Père, au nom puissant de Jésus, je viens d'abord te présenter mon esprit et mes pensées. Tu vois cet océan intérieur agité par les vents de l'anxiété et de l'angoisse. Tu vois ces vagues de pensées obsessionnelles qui se brisent sans cesse sur le rivage de ma conscience, m'épuisant, me volant le sommeil et la paix. Je te demande, Prince de la paix, de te lever et de commander à cette tempête. Silence, tais-toi. Que ta paix, cette paix qui surpasse toute intelligence, vienne maintenant monter la garde autour de mon cœur et de mes pensées. Dissipe le brouillard cérébral, la confusion, l'incapacité à me concentrer. Je brise, au nom de Jésus, toute forteresse de mensonges construite dans mon intelligence, toute parole négative, tout diagnostic sans appel qui s'est érigé en idole dans mon esprit. Répare les circuits de ma mémoire. Guéris les traumatismes enfouis, ces images et ces sons du passé qui continuent de hanter mes nuits. Lave mon subconscient par le sang de l'agneau et réécris sur les pages souillées de mon histoire les promesses de ta parole. Ensuite, Seigneur, je te présente mon âme, le lieu de mes émotions et de ma volonté. Tu vois les blessures invisibles, celles qui ne saignent pas à l'extérieur, mais qui rongent l'intérieur. La blessure du rejet qui me fait croire que je ne vaux rien. La blessure de l'abandon qui a laissé un vide que rien ne semble pouvoir combler. La blessure de la trahison qui a détruit ma capacité à faire confiance. Le poids du deuil qui a éteint les couleurs de ma vie. Je te demande, toi le bon berger, de restaurer mon âme. Verse ton huile de joie sur les cendres de mon chagrin. Reconstruis les murs effondrés de mon estime de moi avec les pierres de mon identité en toi. Remplis le vide de ma solitude avec la certitude de ta présence infaillible. Apprends-moi à pardonner à ceux qui m'ont blessé, non pas parce qu'ils le méritent, mais pour que les chaînes de l'amertume qui me retiennent captif, soient brisées. Restaure en moi la capacité d'aimer et d'être aimé, sans peur. Et maintenant, ô divin architecte, toi qui m'as tissé, dans le secret, je te présente mon corps physique, ce temple que tu as créé. Je te demande une œuvre de recréation, de la tête jusqu'à la plante des pieds. Au nom de Jésus, je parle la vie à mon cerveau. Que chaque neurone, chaque synapse fonctionne dans l'ordre divin parfait. J'ordonne à toute confusion, toute douleur, toute pression de quitter mon crâne. Je parle la vie à mes yeux. Qu'ils voient avec clarté le monde que tu as créé. Je parle la vie à mes oreilles. Qu'elles entendent ta voix et les sons de la vie. Je parle la vie à mon système endocrinien.
Je commande à ma thyroïde, à mon hypophyse, à mes glandes surrénales de produire chaque hormone en parfait équilibre. Je descends dans ma poitrine et je parle la vie à mon cœur. Qu'il batte au rythme de la vie du ciel. Que chaque valve s'ouvre et se ferme parfaitement. Que chaque artère soit purifiée et libre. Je parle la vie à mes poumons. Que chaque alvéole se remplisse pleinement du souffle de vie, l'Esprit Saint, et que tout ce qui obstrue la respiration soit consumé. Je parle la vie à mon système immunitaire. Je le réveille au nom de Jésus. Que chaque globule blanc, chaque lymphocyte, chaque anticorps se lève comme une armée puissante pour identifier, traquer et détruire toute cellule malade, tout virus, toute bactérie, tout envahisseur étranger. Je parle la vie à mon système digestif, à mon estomac, mon foie, mon pancréas, mes intestins. Que la nourriture soit assimilée parfaitement, que les toxines soient éliminées et que toute inflammation, toute douleur, toute dysfonction cesse maintenant. Je parle la vie à mon système nerveux. Seigneur, apaise chaque nerf enflammé. Remplace l'hyperactivité par ta paix. Rétablis la communication parfaite entre mon cerveau et chaque partie de mon corps. Je parle la vie à ma colonne vertébrale. Que chaque vertèbre soit parfaitement alignée. Que chaque disque soit restauré. Que la moelle osseuse produise des cellules saines et pleines de vie. Je parle la vie à mes os, mes muscles, mes ligaments, mes articulations. Je commande à l'arthrite, à la douleur, à la raideur de partir. Que la force et la souplesse reviennent. Je parle la vie à mon sang. Qu'il soit purifié par le sang de Jésus. Qu'il transporte l'oxygène et la vie dans chaque recoin de mon être. Et je vais plus profond encore. Je parle à mon ADN. Je commande à chaque chaîne d'ADN endommagée de se réaligner sur le modèle parfait que tu avais pour moi avant la fondation du monde. Je parle à chaque cellule souche de mon corps et je lui ordonne de s'activer pour réparer et remplacer ce qui a été détruit par la maladie. Maintenant, le ton change. Ce n'est plus une supplication, mais une déclaration. Au nom qui est au-dessus de tout autre nom, le nom de Jésus-Christ de Nazareth, je m'adresse directement à l'esprit de maladie, à l'esprit d'infirmité, à la racine spirituelle de cette souffrance. Je te lis et je t'ordonne de quitter ce corps qui est le temple du Saint-Esprit. Tu n'as aucun droit légal, aucune place ici. Le prix a été payé sur la croix du Calvaire. Par les meurtrissures de Jésus, la guérison a été acquise. Alors maintenant, je te commande, lâche prise, relâche ton emprise sur cet esprit, sur cette âme, sur ce corps. Je brise toute chaîne héréditaire, toute malédiction générationnelle qui a ouvert la porte à cette maladie. Je renonce à la peur, au doute et à l'apitoiement qui t'ont nourri. Je déclare que les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre ma vie. Je proclame que je ne mourrai pas, mais que je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Fermez les yeux un instant. Respirez. Laissez cette autorité s'installer en vous. Maintenant, je vous guide dans une vision de foi. Imaginez une lumière, non pas une lumière agressive, mais une lumière liquide, pure et dorée comme du miel. C'est la présence même de Dieu, sa gloire curative. Voyez-la descendre doucement du ciel et pénétrer par le sommet de votre tête. Elle est chaude, apaisante, intelligente.
Sentez cette lumière s'écouler dans votre cerveau, calmant chaque pensée, apportant une clarté nouvelle. Elle coule dans votre gorge, apaisant toute inflammation. Elle remplit votre cœur, le dilatant d'amour et de paix, chassant toute angoisse. Visualisez-la qui se répand dans votre abdomen. Cette lumière vivante qui touche chaque organe, qui le restaure, qui le purifie. Voyez-la chercher comme un scanner divin, la racine même de la maladie, l'endroit de la douleur la plus vive. Ne craignez rien. Elle enveloppe cette zone de ténèbres, non pas avec violence, mais avec un amour irrésistible. Elle pénètre chaque cellule malade, la dissolvant, la remplaçant par une cellule neuve, vibrante de la vie de Dieu. Sentez cette lumière dorée couler le long de votre colonne vertébrale, dans vos bras jusqu'au bout de vos doigts, dans vos jambes jusqu'à la plante de vos pieds. Vous êtes maintenant entièrement immergés, dans cette rivière de guérison. Restez là. Demeurez dans ce fleuve. Maintenant, avec la conviction que cette lumière est en train d'agir, répétez après moi, à voix haute ou dans le secret de votre cœur. Dites-le avec toute la foi que vous pouvez rassembler. Seigneur Jésus, je crois que tu es le guérisseur. Seigneur Jésus, j'ouvre mon cœur pour recevoir ta guérison. Par tes meurtrissures, je déclare que je suis guéri. Je reçois ta vie dans mon esprit. Je reçois ta paix dans mon âme. Je reçois ta force dans mon corps. Maintenant, pas demain. Maintenant, j'y reçois. Amen. Laissez-moi vous raconter une chose. Il y avait un homme dont le jardin intérieur était devenu un désert. Pendant des années, aucune prière ne semblait faire pousser la moindre fleur. La maladie était une sécheresse qui avait tout craquelé. Chaque jour, il allait s'asseoir sur cette terre aride et il ne faisait que murmurer « Merci ». Pas un merci plein d'émotion, mais un merci têtu, un merci obstiné. Il remerciait Dieu pour la pluie qu'il ne voyait pas, pour le soleil qu'il ne sentait plus. Ses voisins se moquaient de lui, la logique lui criait d'abandonner. Mais il persistait. Et un matin, après une très longue saison de silence, il sentit une chose nouvelle. Ce n'était pas un orage, mais une simple goutte de rosée sur sa main. Et il pleura, non de tristesse, mais de gratitude pour cette goutte. Le lendemain, il y en avait 2. Et lentement, imperceptiblement, la terre a commencé à s'adoucir. Une petite pousse verte a percé la croûte dure. Sa guérison ne fut pas un coup de tonnerre, mais le miracle patient et obstiné de la vie qui refuse de mourir. Votre persévérance dans la foi est cette goutte de rosée. Ne la méprisez pas. Et maintenant, Seigneur, je lâche prise. Je cesse de me battre avec mes propres forces. Je cesse d'analyser chaque symptôme, de chercher à tout comprendre. Je te confie le comment et le quand. Mon rôle est de croire et de recevoir, le tien est d'agir. Je dépose le fardeau de cette maladie à tes pieds. Je te le donne. Il ne m'appartient plus. Je me repose dans la certitude que tu es à l'œuvre. Que je le sente ou non, que je le vois ou non, ta parole est vraie et ton œuvre est en cours. Je choisis de fixer mes yeux non sur la tempête, mais sur toi, le maître de la tempête. Merci, Père, parce que je sais que même si mes sens ne perçoivent encore rien, mon esprit, lui, a déjà saisi ta victoire. Merci pour la guérison qui est en chemin.
pour la restauration qui est déjà libérée dans le monde spirituel et qui se manifeste maintenant dans mon corps. Merci pour le témoignage que je serai. Merci pour la force dans l'épreuve et pour la paix dans l'attente. Ma louange n'attendra pas de voir la réponse. Elle commence maintenant, car tu es digne de gloire, que je sois au fond de la vallée ou au sommet de la montagne. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Que la paix de Dieu, qui défie toute logique humaine, vous enveloppe maintenant comme un manteau chaud et protecteur. Que la joie du Seigneur soit votre force, même au milieu des larmes. Que son espérance soit l'encre de votre âme, solide et sûre. Je vous bénis au nom du Père, qui vous a créé, avec amour. Je vous bénis au nom du Fils, Jésus-Christ, qui vous a racheté, par son sang, et vous a guéri, par ses meurtrissures. Et je vous bénis au nom du Saint-Esprit, qui demeure en vous comme un sceau de vie éternelle et de puissance de résurrection. Que sa guérison soit votre partage, votre héritage et votre témoignage. Allez dans cette paix et soyez un phare de sa gloire. Amen.